Kita lia dulu waktu nona-nona masih ja ada coba mo ba bermain tu dia, mar rupa. Berarti ngana so operasi ngana ini, ya? Ini hari ini kan torang pe topik tentang olahraga. Tentang pasang surut biliar di Sulawesi Utara. Itu tu dong ja bilang bola sodok, kan? Bola sodok. Ngana tau bermain itu tu? Tau. Dapa lia gampang mo apa, mo sodok depe bola. Iyo. Mar serta kita coba, aduh, nimbole no. Gampang lo, ngana itu bermain itu ngana musti konsentrasi. Dia kok ada permainan 15 bola, ada sambilang bola, jadi memang butuh konsentrasi, kang. Musti butuh konsentrasi. Ya, ada tu kita ja lia tu bola antara satu, dua, tiga, dia mo bage tu di muka kan, mo tapele. Bagimana dia mo beking supaya dia boleh taputar-putar tu bola? Dia ja fake lengkali. Mar dia musti ban atau dia ja ban. Atau ja se ban. Oh, bagitu. Mar kita dengar-dengar rupa pe banya te ni meja, ni rumah-rumah yang so ada meja biliar sekarang, kang. Apalagi di kampung-kampung. Mar kita lia, apalagi kita ada dengar tu berita tadi pagi, dong bilang kurang event, kurang kejuaraan, sto. Atau mungkin lantaran so talalu banya tu meja-meja di rumah, sehingga dong so malas to mo biking tu apa, kejuaraan-kejuaraan, kang. Padahal kok kalau dorang kan dorang itu Pengprov dalam ini, Pengprov apa, POPSI, sebenarnya lantaran so talalu banyak ini, sebenarnya ini dorang diminati oleh anak-anak muda. Oh, banyak sekali. Bayangkan, kita sandiri kage, deng kita pe kacili, parampuang, so tau dia. Ta bilang, "Dek, bagaimana aja bermain?" No, sekarang lo, kalau ngana cuma buka jo YouTube, iyo, ngana bermain di situ. Iyo. Apalagi bukan cuma itu kan, so di game kan, toh? Ada depe game. Oh, kalau game kita tau bermain. Nah, kalau bermain langsung, nintau ta mo kuti tu bola. Kong itu meja biliar sekarang kan so memang masyarakat juga, kalau pa Utu pe kampung bukan anak-anak muda le. So anak-anak tuur. Oh, anak-anak so tua-tua. Mar bayangkan kok memang deng anak-anak kacili kok so tau no bermain tu dia. Anak kacil. Kalau ada yang tu so jago sekali, orang Bitung. Masih 12 tahun lo. Iyo. Iyo, so jadi atlet. So atlet ada luar biasa iko pertandingan. Mar memang katu jangan cuma torang, jangan cuma lantaran Tondano saja so banyak sekali meja-meja biliar. Iyo, iyo. Rumah-rumah, apa dong dia bilang? Rumah biliar. Rumah biliar. Mar ta dengar kata ini jelang apa, ulang tahun provinsi ka apa, ini dong mo biking kejurda. Ah, itu bagus. Sama deng tu Om Yosep Kopalit ada bilang. Iya, iya. Apa, Pak Ferry Mamentu ada bilang. Dia itu kepala bidang pertandingan deng wasit. Oh, wasit nasional itu. Musti lia kase kamari-kamari tu turnamen. Iyo, jangan cuma banyak kok, jangan cuma ngoni pipi bauni orang bermain di tempat, di rumah-rumah biliar. Kalau ada kejuaraan begitu kan boleh melahirkan atlet-atlet yang atlet. Atau ada tingkat kelompok umur. Dari umur bagi 10 tahun sampai 12 tahun. Iyo tu. Kita rasa banyak atlet-atlet yang berpotensi, cuma lantaran mungkin karena kejurda, kejuaraan-kejuaraan kurang, ya, sehingga nyanda tapake tu laeng. Ini biliar ko ini lo, nyanda rupa sepak bola atau bola voli. Nya perlu mo balari lelala. Iyo, nyanda le lantaran kalau do sepak bola kan ngana umpamanya berapa tahun so ada batas usia, so ngana so banya hosa, baru setengah main ngana pe lidah so setengah meter da keluar. Kalau ini biliar, biar ngana so tua le. Biar ngana so 80 tahun. Kecuali so saki pinggang. Ah, iyo. Lia jo tu Utu pe andalan sekarang, tu Efren Reyes, orang Filipin dia. Dia mantan pihak juara dunia dia. Oh, iyo. Duh, dia ko bermain lo. Waduh, jago. Padahal dia so tua. So tua, aduh. Mar tu olahraga itu kayaknya nda mengenal tua muda. Nyanda mengenal tua muda. Sapa saja yang penting dia ada kebolehan, pasti mo jadi atlet dang, toh? Dia itu katu memang butuh konsentrasi tinggi. Betul. Jadi musti katu banya, dorang bilang banya beking sana turnamen. Jangan cuma lantaran ada hari-hari, oh, dalam rangka hari ulang tahun provinsi. Beking sana turnamen laeng. Kalau perlu satu bulan satu kali atau dua kali. Satu bulan satu kali, supaya ada kompetisi. Nah, betul. Lantaran PON lalu tu orang cuma dapa medali perunggu. Oh, iyo, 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 kang. Iyo, semoga katu dengan banyak lebih memperbanyak kompetisi, ada persaingan-persaingan di daerah-daerah lain. Boleh mo dapa lia mana tu bagus, bagus, toh? Bagus. Boleh mo tapake. Apalagi ini kan tingkat anak-anak juga so banyak yang jago. Itu le.